yiyona nto athi uJohn nxa ethetha athi ingengabo abethu Thixo uxolo makabe nathi kodwa bazenza bona abethu kodwa ingengabo abethu Thixo uxolo makasikelele egameni lenkosi uYesu yelo nto ke lithi ilizwi likaThixo nina senisindisiwe hlalani kuKristu Thixo uxolo makabe nathi indoda ekhangele kuye uThixo unayo lo nto. Amen. Baphuma ukuze babonakale ukuba bonke abengengabo abethu. Amen. Hey. Bazalwane. Ndikohlwaya kuhlale apha sihlale phakathi ngowethu ndikohlwaya sihlale phakathi akukho apho kungohlwaya khona abazalwane bethu kodwa eyona nto efunekayo yinguquko wonke umuntu eze kuKristu nxa eze kuKristu akazanga kuthi uze kuKristu ngoku siboneleze akhule kuKristu njengoba lisitsho ilizwi ngiyaliphamosa ilizwi uphinde lapho hayi liyaphezulu nisindisiwe leqala Bantwana lilixa lokugqibela eli njengoko navayo ukuba umchasi Kristu uyeza nangoku kuthe kwabakho abachasi Kristu abaninzi ekuthe ngoko sazi ukuba lilixa lokugqibela wakholwa kuKristu usindisiwe yakukholwa kuKristu Yesu usindisiwe ngoku yiyona nto kufanele uba ukhangele kuKristu noba ihlabathi limanje ngayiphini indlela kodwa ukhangele wazi wena into yoba ndinoKristu ndisindisiwe njengoba ndisindisiwe ndinabo abantwana bakaThixo abasindisiweyo